Witam serdecznie. Następny temat, który poruszamy dziś, aby błogosławić Twoje życie, jest: czy jestem zbawiony? Są znak na pytanie. Jak mogę być tego pewien, czy jestem zbawionym człowiekiem? Wiele może zadawać sobie takie pytania. W jaki sposób mogę być pewien, taką pewnością serca, że jestem zbawiony? Kiedy ktoś zapytał Jezusa, czy wiele zostanie zbawionych, to Jezus nie opowiedział bezpośrednio, lecz rzekł: starajcie się wejść przez wąską bramę. To jest napisane w Ewangelii Łukasza 13, werset 24. Z tego mamy wnioskiem, że ci, którzy są zbawieni, to ci, którzy przeszli przez ciasną bramę. Czym zatem jest ta ciasna brama? O to tu chodzi. O tym możemy czytać w następnym rozdziale w Ewangelii według Łukasza. W wersecie od wersecie 26 do 33. Prosto mówiąc, oznacza to oddania wszystkiego z tego świata i znieweczenia swojego własnego życia na tym świecie. Oddawania się całkowicie swoje życie Jezusowi Chrystusowi. Możesz też również czytać w Ewangelii Jana, rozdział 12, werset 25. Też poruszamy w tym fałszywi prorocy i szeroka brama. Również Pan Jezus mówił o wąskiej bramie w Ewangelii Mateusza, rozdział 7, od wersetu 13 do 14. Tam mówi o dwóch bramach i dwóch drogach. Wąska brama i trudna droga prowadzi do życia. Za szeroka brama i szeroka droga poprowadzi na zatracenie. Wiele wierzy, że szeroka droga to świat i że ci, którzy po niej chodzą, po prostu to ludzie niewierzący. Ale nie tylko niewierzący. Jednak wyrażeniem jest, że Jezus apeluje tutaj do ludzi, którzy szukają Królestwa Niebieskiego. Ludzie, którzy szukają Boga. Pan Jezus powiedział: starajcie się wejść przez wąską bramę. I tak dalej. Mówi. W wersecie 15 Pan Jezus ostrzega nas, żebyśmy wyścigali się fałszywych proroków. Fałszywi prorocy zapraszają ludzi, by weszli przez szeroką bramę, gdzie nie jest konieczne, by oddać wszystkiego Bogu, aby zostać zbawiony. Oni chcą, by być uwierzał, że jest możliwe służyć równo Bogu, a jak mamonie. Jednak Jezus mówi wyraźnie, że to jest niemożliwe. W Ewangelii Mateusza, rozdział 6, werset 24, jest napisane o tym. I że końcem tego jest zatracenie. Powinien poważnie wziąć do serca ostrzeżenie Jezusa o fałszywych prorokach, ponieważ faktem jest, iż fałszywych proroków było zawsze wielu i będą. Natomiast niewiele prawdziwych. Kiedy Jehosafat żądał od Boga znaku, czy iść na bitwę, czy nie, wśród proroków był 400 fałszywych, zaś tylko jeden mówiący prawdę pośród 400. To jest napisane w 2 Kronik, rozdział 18.
Czytaj. Paweł oświadczył w Bożym Słowie, bo my nie jesteśmy handlarzami Słowa Bożego, jak wiele innych. To jest napisane w 2 Koryntian, rozdział 2, werset 17. Czytaj również. Tacy handlarze szukają ważnych korzyści. Dlatego też ważnym dla nich jest to, by zrobić bramę i drogę szeroka. Tak, aby jak najwięksi ludzie brał udział na ich zgromadzeniach, bo oni mają z tego zyski. Daje się zbawić poprzez wąskie, ciasną bramę. Musimy stać się usilni, by wejść przez ciasną bramę, ponieważ według mojej natury wolę raczej zachować moje życie na tym świecie i nadal być chrześcijaninem. Taka jest stara natura człowieka. Brać udział światem i brać udział w Bożym Królestwie. Tylko w taki sposób nie da się. Musimy stać się, zachować, muszę starać się, aby zachować przykazanie Jezusa, ponieważ one poprowadzą mnie do prawdziwego poznania, jaka skazana jest moje życie, tak i zaczynam jej nienawidzić. W sensie tak, że moje życie, moje grzechy nie mają już wartości, bo dla Boga to nie ma żadnej wartości moich grzechów. Kiedy przeszedłem przez ciasną bramę, wtedy pożądam już tylko jedną rzecz: czynienia wolą Bożą i tego, by Jemu się podobać. Wąska brama, uczynić, co podoba się Bogu. Nienawidzić na tym świecie moje życie i kończę z tym światem. Po prostu kropka. Grzech, świata, pożądliwości, cielesności. Koniec. Po prostu, jeżeli tak postępuję, jestem w drogę dalszego ciągu, który mnie zbawi. On nic dłużej nie ma mi do zaoferowania. Świat już nie ma nic, aby mi dać. Już też nic od niego ja nie chcę. Wtedy mogą dążyć naprzód po wąska drodze, po wąska brama i powiedzieć jak Paweł: bracia, ja o sobie sam nie myślę, że pochwyciłem, ale jedno czynem, zapominając o tym, co za mnie, a dążając do tego, co jest przede mną, i zmierzam do celu, do nagrody w górze, który zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie. To jest napisane w Filipian 3, od wersetu 13 do 14. Mojego celu teraz jest Jezus Chrystus. Mojego celu to jest Boga, być prowadzony przez Ducha Świętego. Mojego nagroda jest korona żywota. Moja nagroda jest życie wieczne. Kiedy mam takie usposobienie, sposób życia, wtedy mogę być pewien, że jestem zbawionym człowiekiem w Jezusie Chrystusie. Niech Bóg Cię błogosławi.